kuno kuti chine chose nchotheka ningwerekeza nosoma ndi kunokwe umene onena anthu ku China tinakaona anthu amene amapangira ma business awo ang'ono zabwinobwino zotheka kwambiri osatiso zochiro zo complicated amathandizidwa so kwambiri so ndi boma so kwambiri so boma limathandiza limapanga support pamene kuno pamene wafuna kumvetsetsa pamene afuna kumvetsetsa kuti chimene munaphunzirako ku China chimene mwina kunoko sili kuchita ndi chani ine kunoko chomwe ndimaona kwambiri ndi jealous komanso anthu amene amapanga jealous amakhala kuti ali nchilichonse koma daboti kodi uyo andipangira jealous amene angapange sapato amene momota ndisiyire ineyo ndikalusoka ngati sikuti ndingafikenso pamene pali iyeyo kwa basi ndiye ku China akunaona kuti wani jealous yambiri yomwe alibeyo ndiyo yosabisirana maluso ngati uli ndi luso maphunzitsa nzako mara kunoko mpaka nakufa kungofa iweyo basi munaona pena kati gali moto jako mamanga engine jako akumanga ngafuka samu unoti ilire ata kuntuma kaita takagule foja akamabwera gali moto arani yalira wambisira china chake so lomwe unoti vuto kwambiri ndimene ndifaye muzaona anthu atala jamata akamwalira luso ndi makhala mafera pomwepo ndifaye ziko lino sili matukuka 2 mbali ngati ya anchinyamata ama business kumala kunoko ndimaona kuti sitimathandizidwa kwa basi koma ndondomeko ndimaziwa kuti zimakhalapo zambiri ndimaona kuti zimangoyankhulidwa apa pangidwa zakuti ngati kumbali ya boma tsopano sindimazoti ndipo nde exactly and imagine inuyo kuna kuti boma linakati liyapange fund lathandize anthu amene anakaphunzira kwa Kondwani Kachamba anthu amene anakaphunzira kukhoza sopo kukhoza majani sugar kukhoza zosiyana zimene zazo kuti anthu amene ajawo or drama zimene akuti Tanzania fizize anthu amene ajawo anakaika special padera kuti anthu amene akaphunzira zimene zazo amachitofuna apange china you see bwezi zili zinzothandiza kwambiri and guys imagine zinthu mazipangira tokha muno bwezi libo kwambiri nde yeah I really agree with this guy.